Amigo arquitecto, carpintero, mueblista y fabricante de muebles, Madeplay te invita este 20 de abril a nuestro circuito carpintero, el mejor evento de carpintería donde podrás aprender sobre el armado y ensamble de muebles en melamina de la mano de los expertos. No lo pienses más. Ven y conoce las tendencias en diseño de muebles de melamina de este 2023. Te estarán esperando nuestros amigos de Bloom, Henkel, Spax, Sela Herramientas, Maciza, Camplast, Adeltex, Comex, Makita, Ralph Wilson, todos con las tendencias y novedades de este 2023. Participa con nosotros y recibe de regalo tu muestrario de melamina maciza. Lo mejor de todo es que este evento es totalmente gratis. Solamente tienes que registrarte en el link que aparece en este video. Además, tenemos 5 horarios para que puedas asistir. A la 1, a la 1:30, a las 2, a las 2:30 y a las 3 de la tarde. Puedes inscribirte en el horario de tu elección. Te esperamos en este Circuito Carpintero 2023. Se va a poner buenísimo.